patient nsei khat tuang panty ti mo hei ta compromise na sw nuh mak twmei khou ta pui khat swna tang tu lungc dana bammei khou tabui thiak khou ruina personal le professional ta balance na bam tuang cho khatni doctor sw nina bam gay e, aniu tuang youth pang khatni kadai swna tuna pang ni ni kum bam sini kummei tuang issues khang ruina confusion swna bam gay ni naina ni nang tuang personal khou ruina hei ni khou ni advice sw zun masalou khou. Doctor swmei tu aniu commitment kha nai nina de. Chumna just talop tu khang kummei ta how gay khang twna ni aniu ning nuh e kalam tu doctor swmei tu sacrifice de. Kumna sacrifice sw baina atuang family ni ai sacrifice sw nuh mak ge ni. Ai atuang family na thu ni ai pui akatuang thau ai ngam khang karam de. Kummei ki thu ai tat bammei lung khou akaipu ni mpeyna support sw e ta ni. Kamei support sw timei thu ai ni taanv zu zuna taanv ta re. Mi thu zing khou ngana hei sometimes ai posting gang rey thuinamei ganv khou home delivery mpeyna ta naina. Hospital bang nuh mak ge na ni. Hei ganv ta ai na hei bu padeih bu pungu aniu tumei nunc thu ngana puatmei hei maternity leave lui kani sai tei thu kumna join sw mak nuh mak join sw dat ni. Kum bammei ganv khou home delivery kaniw tatmei ganv khou e akai kapu ruina kapa huna kathiuna kap mak kathiu bam kalung thu ai ruina delivery conduct sw bam kummei zat tei ni. Kumna sw kumna babaimei ta kumna tatna tana ta bammei kamei rui support sw timei thu ai ni kumna taanv gayna taanv tuang de. Kumna problem hei kumna any kaikhun khou alam issue hei ni kumna gayna ni nai the kummei zaeng ruina question sw tu kumna than kei khang na gayna bam the kummei ti kaganv limit swmei zaeng rui delivery tuang issues kaimei zaeng ruina just advice tumei nunc khang ni tabui tuang healthcare ram ni kha tabui tuang aniu daily kum practice sw e tha kummei tuang critical swmei khou ta ruina famous ni gaymei ni tuang tuang salou ni na salou. Aniu tumei khang swna thu ni maru guaymei kadai swna thu aniu hei pum gay ze gaymei twmei thu kage nai e. Tau hei government ruina nina program hei mpeyna tiilou bam e ni, aniu anemia mung ba rui thay mak ge, or adolescent health program bang khou ni tau school school khou menstrual hygiene tuang thay mak ge ni, or even sanitary pad nganv aniu guay tau free supply sw bammei or subsidized rate khou tii bammei ni. Mei kummei nunc guay hei aniu guay kadai swna twna nunc tuang health khang tu tii pat tuang the. Mi tu tau hei aniu ruina menstrual hygiene hei maintain swlou mak khou rui infection swlou kan e tei ta kamei mi damei ganv khou infertility na puat makmei tuang ni. Kummei ta reproductive tract infection aniu guay ruina puat na puatmei zaeng kamei khou infection swlou kan e tei kumna ngana puan ta makmei tuang issue hei mpeyna nai e ni. Kummei zaeng khou na nuh kam aniu tumei nunc guay hei youth nunc guay kadai swna ni hei pi tuang hygiene hei tu maintain sw sui khang kage nai e number one ni. Number two khou tau hei school tuang health program bang khou aniu guay ruina deworming tuang tinpu tii bammei, kumna ge ta iron tuang aniu guay ruina tii bammei ni. Hei nunc guay ni tau twna nunc pang ruina pum gay ze gay kan e ta kaniw rui lung pat dat nimei na nunc guay nina healthy ani tu tuang ni ta na pat dat nimei ta ni. Kummei zaeng khou na generation pat dat nimei hei healthy generation laa khou tui thu hei kummei ni aniu tau ruina ni prepare sw khang kage nai ni. Kumna na tau khat dat ruina HIV hei aniu tuang Tamenglong khou ni mak tuang ra mak ge nai bam e ni. Kumna kasan sina twna swna suailou khou ruina malou khou ruina ni. Kumna nang ruina sa pat khang ping khou rui sa pat khang mei zak khou rui ni. Ta aniu guay drug addict tuang case ni mpeyna pat re ni. Aniu hei sw ruina population mapping twna ni ta re aram khou hei mei ni thu thay mak e aniu guay tau samasa khou addict sw bammei nunc guay hei zuan bammei nunc guay ta ni zang atu zang the. Or tabui sa ni kapam kanu e tei nina kumna kan kaniw effect sw the ni. Kummei ganv khou hei tau hei aniu guay scenario hei tabui bo tiki drug addict khou ruina mei lung gaymei thu rambai ram mak ge tau hepatitis B, C nai khang gay the, HIV tau pa gay the ni. Mei kummei guay hei aniu ruina siksin thay khang meicpum meicpum karana karana surek thay khang twmei tei di hei kadai swna ni tumei ni gaymei ni. Kumna tau kaikhun khou hei ai ariu bam khou na nunc ta ni sa bam tuang e, counselling sw bam tuang e. Nangniw guay rui kumna bana ta bammei hei nangniw puipu pang zip mak nga kapna bam kan e mei nangniw thay dai na than bam tuang e. Kumna nangniw nina khat thu mei tuang puipu hei ra ruina zianlouna swtowmei tuang nai ta ni. Nangniw na nunc ni hei kumna tatmei ganv khou nangniw ni kumna mikdui hei kaina zipmei ganv nai khang puni ni. Kumna tau kaganv ri mak khou lunghlaic thu, lunghlaic ruina puipu tuang kage naimei ta khana ni. Kumna lungna bam o twmei kumna ai chabuan nunc ta ni tana interaction swmei ganv ni kumna ra rap bam tuang e.